Gh'è de quele volte che te senti cusì, de colpo, come un gropo a la gola, come na cravata tirada masa, come se qualcosa se fose impegnà. No, no serve bever acua, gnanca, come dir, sbutar zo un toc de mol de Parma in boca. L'è come na cintura serada a l'ultim bus, che pù streta no se pol. La te bloca el sangue, l'aria, ma sopratuto quel che vei da dentro, da quel che ciamem cor o anima o spirito. Eco, quela roba lì intendo. A la fin l'è paura. Magari de voler ben a na dona che podaria dirte de no. O paura de perder la testa drio strae sbaliae. O paura de morir, magari sensa scorderse che te sta fasendo robe. Paura de eser veramente propi sol su sta tera, e pura piena de zente. Eco, paura sol co le to miserie, con pensieri che no te podi dir, con parole che no te hai mai pensà, sol fin quando te meti la testa sul cosin e te lasi ai sogni la to voia de sfogarte.